Každý z nich chce ďalej na nejakej kružnici z tých bodov. My vieme, že toto je purple. Toto je... Macetky jak má mama do piči. Také macetky. A keby ti nikoho poslala v piču? Chce ti postav píšak? Jakub. Ja sa na to pozerám. Jakub, počúvaj. A tak to má svoj. Ja to nemôžem. Nepostaviť píšak. Nemôžem. Na ty Mickey Mouse! Nie, nienawidzę. Łamaj! To boli. Hej, Max! Však prestaň! Ja to zobaczę. Prestaň. Však... Dzień zaczyna perfektnie. Pojedźcie do łapki! Dano! Dawaj, Dano! Dano! Dawaj, śrubkę. Daj, daj! Co my tracisz? Co? Te co? Nie. Połamał. Nic. Tylko kulturę. Niech to parci! Boże, wypadniecie na dział! Chodź za mną. Mosi, Dowi, macie sobie. Chodź za mną. Jacek. Duchu z Bogdanem do pici, ja też tylko komentuję do pici. Do jakiej? Nie zabudźcie było tak moje matki do pici, a szybko założy. Jeszcze skoro się do mnie nada. I ci czaj! Co znamy na? Ma być cała. Tyta. Budą się taka głupa jak blondynka czysta. Gdzie? A blondynki są głupe jak tango. No nie uczyć. Tak ja nie muszę uczyć dziś je. Weź drugi okolo ciebie. Hej, siedź to mało. Ścieżki jeszcze na kupić to mało. Weź, no. A co tu weź do stoła? Aj kalendarz. Nie, a ja A na koniec daj włos mamy. A gdzie prezentujesz? Jak nie gra. Dobry. Uczej. Czekaj, kto po?